Reymei Guangc 3 tuang 9 khou, ai rui meic nunc ti hei nchamna sinthay khang khatni simei gaymei thay khang ningting tiilou o. Kum mak ge thei ai rui akumhna hei zumei nang tuang meic nunc ti hei sin ngam nina cho? Guangc Solomon rui na samei tuang the. Ningting tiilou o na Ravguangc khou guang daihmei tei rui na, lungc gay kanmei, ngam kanmei guangc tei rui na, ngam pary ri bammei Ravguangc ningting kaipouc khou tei kamei ningting khang nei dat kan the. Nguay, maansei swmei hei guangc sw e thei, kummei meic daihmei sw e thei, ai rui hei tin the, ai rui ngam tina the twna ningmei hei maansei khou kumna pak pat re. Kum zat ki, kachang kalingmei thu Ravguangc rui na nang ta guangc tiswlou pi tuang e twmei aniu mung nuh mak ge. Kumna kamei na rui na nang khou ningting tiilou tina aniu hei kummei tuang kadaw chamei hei mphang pi tuang e twmei kumna salou ni e. Sa e, aniu tuang program khou ni hylou bam e. Nang lung rui kahawmei tei kamei rui tiilou diu, khatni nang tuang raeng guay tiguang tangclou diu. Mi khou e, aniu ravchaptatna bam pumei ganv khou aniu rui ningmei ta Ravguangc ni thay de. Aniu rui na kataanv zian tei tei, Ravguangc rui nang taanv zianna nang ningmei guay ta tithuangclou puni de twmei kakhou ni guang tangc di bi zaeng khou rui mi tuang Bible verse hei kakhunmei guay rui ni lou pi tuang the twna kumna laalou the. Kumna Ravguangc khou rui guang pi tuang de twmei hei aniu khou how the. New Testament khou tei kumna kandih sini cho twmei tei kumna hylou bam e. Matthew 7 tuang 12 khou, hei zaeng rui nangniw khou swlou pw tu la nimei tei nangniw rui meic nunc khou swlou tio. Riakdanv khatni na muhzwng nunc tuang latdyn kiu mi hei the. Leader swmei thu public rui na ningmei tei swlou khang de. Aniu ningmei tang khang mak ge. Kum zat ki meic nunc rui na kahawmei, meic nunc rui na kage naimei tei talou khang de twmei Ravguangc lat khou kumna salou the. Muhzwng azuh rui na kumna sa pi tuang golden rule twna ni kumna sa the. Kaikhunc khou agay gi mak khang, church khou agay gi mak khang, nam khou agay gi mak khang, aniu tuang kandih e nchunzaeng a lungc khou tu e tei thu, meic nunc rui na kahawmei tei taanv khang de, aniu rui kahawmei tei taanv khang ram mak ge twmei khou e, kumna aniu how the. Kum zaeng khou rui sa e, mpeyna kaneilou the, tau hana rui ni katuang pastor ta ni chakhwang swlouna thay lana kamei ro ta thaymei pui sw pi zaeng khou rui, kanei MCS phangmei ganv khou tei ni, gaydim zaeng khou tei pastor khou pumc khou tei maansei guay gaymei nai ding e ki, atei hei kaina now sualou tho tw puna, ai ni reyliangmei swna MCS kanei tei hei now sualou pi tuang the. Ai ni mpeyna kaneilou pi tuang the. Kumna kanei khou nai hei sa e IAS mphang dat the. Mpeyna kaneilou hak e. Ai ni neilou liangmei the. Pastor rui na, bumaengh tuang pu sw bammei kamei rui na, neilou diangmei tei nai the. Ai hei tuang lam tei gayna sa mak sini, ai rui na kanei khou katiulou nimei thu, tau hei, aniu rui na nzianmei aniu tuang sa chakhwang swloumei, Dinganglung kamei hei ni tau hei meicdaihmei swna bam the, kandihmei ta chaengzay pou swna bam the, IAS officer de. Kum zat ki kamei Ravguangc rui na kahawmei khou tei kamei rui na guang lana, kandihmei guay ta chaengzay ni the twmei hei Ravguangc rui na kakhang tei ni pumtan tiilou pi tuang the. Sa e, hana hei ni na IAS hei mphang dat the. Kanei kanei hei IAS officer khat sw lana, Manipur khou kummei ni gayna na khou lak ge na ning e, chu ni chu ram mak ge. Kumna kanei kummei rui na Manipur kaguay ta ni chaengzay ra tei gay ra puni the twna ning e. Tau hei, aniu rui na nzianmei hana kamei rui ni governor ni sw bam nu de, meicdaihmei ni sw nu de. Aniu rui na nzianmei aniu tuang sa Dinganglung kamei rui ni, tabui cho Chief Minister nganvna ni sw bam nu de. Aniu rui na huayneylou ra tei thei suai mak nga sw puni de. Mi kiu thu kachaeng khatna naimei kiu thu corruption sw makmei ni, bribe sw makmei, bribe lou nuh makmei. Hei the. Kum, hakum ngammei tei thu, nang nai rui na mi hei, pastor rui na samei lat hei, piulou e tei thu, Ravguangc rui samei lat hei, piulou e tei thu, suai mak nga success sw pan the twmei ai thu lwm the si. Arammei church member pang khou patient tw bammei ta, chai lungc sw nau tei ni kum ning e. Kadaeng khou ntaimei, maansei nunc guang gay lana syan ban syan ban e table khou mbaenglou the tu e. Kummei zaki ai lou lak ge, ai thu Christian de, atuang tulou pei biu de, twna, nang rui ningmei kahawmei kiu sa thu ai talou puni the tw te. Neihlouna, talou tina khatni syan ta phungc a, neihlouna ta dat kan e tu e. Kummei arammei tuang Emmanuel Baptist Church member pang khou rui kummei tuang sakhi gaymei, ai sw dawlouna mpeyna kaneilou the. Pastor khang neilou liangmei thu corruption sw makmei, nchumhmei taanvmei rap di the. Tau, sa bammei tuang latkaeng hei, nang nai rui na piuna tangc key tei thu, suai mak nga success sw pan the. Meic saengmei daihmei phang puni the. Humble yourself in the sight of the Lord, and he shall lift you up. James 4 tuang 10 khou ni sa the. Humble sw e tei thu, niamh key tei thu, suai mak nga ku puni the tw tuang khe. Proudness, zauthangmei nai ta kai kan puni the twmei thay the. Aniu sini thay thena, Ravguangc rui khat sini nuh mak ge. Kumna sa e, aniu rui nzianmei aniu tuang sa the. Kamei humble swmei family khou rui guang the, kamei humble sw hak ding e. Aniu mpeyna kalungning kabiuloumei tuang nai e, kalam thu kakhang huayneylou khang, mei kummei tuang MCS e tho ni the tw ganv khou tei, kapu kanei kapui hei ni lungc gut hak ding e, huayneymei khou pastor ta ni kahawlouna, fasting swna huayney tat huayney guayna khou rui huayney sanganv rui huayney tuang the. Kumna vision khou tei ni chowki tei lou kadat bam tuang e, heikum tina, as hei vision khou thu kumna how di ki. Kummei ta nuh mak khe, huayney dat khou, huayney dat khou, dungc nuhmei tuang chair khou tiilou mak san huayney khou na aniu hei nung tei ni huayney ta sanlou the. Kum tiki bam tei kumna dungc nuh khang tei, dungcmei bam tei lou dat the. Thau rey khou tu lou kadat bam tuang ni, ta kummei tuang si cho twmei. Mi saengmei daihmei nunc guay khang ni huayneylou the, kumna Ravguangc rui na mi tei tiilou tuang the. Kai bam ni kalai puni the twmei tithayloumei tei, kachang chang a, kamei ku rap le kai bam ni asan makmei dat khou kalai kan the. Kapu hei ravchap ta tuang, Ravguangc rui na dincloumei tei lwm tuang si. Kapui ni kapu ni kum tina, kummei hei Ravguangc rui na tiipatlou pui tuang e twmei kum ningtow ta re. Kumna nang pui hei pu tei bam mak sini, kumna, ganv nei tuang khen swna ni bammei tuang the, kaganv thu nang ningtow tan talou o, kumna nang pu thaumei ni nai the, kumna nzianmei, kaikhunhmei, ganv sw ganv dai nunc guay ta tei ningtowlouna, nang rui na chakhwang swlouna bam pu khou, suai mak nga nang rui humble sw key the thu, suai mak nga Ravguangc rui na zakau thau khang chiuna rap tuang the. Kumna sa ki aniu rui humble sw key ngam makmei twmei khou tei nai pui zaeng khou rui na, Ravguangc rui na nang ta atei hei zakaulou ni sini, kumna zakau thaulou ngam mak nga bam pui tuang e. Hei zaeng khou rui, Poubauhmei hu khou niamh key o, kummei thei, kamei rui nangniw ta zakau thaulou puni. Jakob 4 tuang 10 khou samei kumna sei hei ni, kumna pastor rui na nang nei katiulou dat ni pui tuang the, nang khou katiulou dat ni pui tuang the, sei rui, mi hei na rui na biu pui tuang ram mak ge, kumna sa ki mathangc khou ni, meicdaimei saengmei tei mbuna pu dat kaniw khang tei ni katiulou pui tuang the, Ravguangc rui na chulou thayloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho, tau tho, ryanramei sini nang tangkhung kailou pu tho, deacon nunc guay, pastor nunc guay tei kumna dinglou pu tho, meic gaymei na khang huayneylou khou, kumna meic gaymei ni huayney de khou tiki ni, kumna aniu rui na dinglouna huayney puni the, thang a guangmeilou se. Kummei thei abiak thangc rui na khamhmei swlou puni, Bible bam khatna pou palou ni e. Ringhpouc rui Mousi khou, kumna sa the, Israelmei nunc khang suaihiamlou pu khou, mi lat hei suaihiamna, suaihiamlou o, twna Aaron khatni na kanac nunc khou sa o. Ringhpouc rui nang ta suaihiamlou pu diu, khatni makalou pu diu. Ringhpouc rui nang ta kadanna zauc nzianlou pu diu. Ringhpouc rui nang ta nzianna zauclou pu khou, kumna nchunzaenghmei tiilou pu diu. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho.